Enw I di Mr Carwyn Meirug-Williams a dwi'n bennaeth daearyddiaeth yn Ysgol y Creuddyn sy'n rhan o'r gyfadran Dynieithau. Mae'r Dynieithau'n cynnwys pynciau addysg grefyddol, daearyddiaeth a hanes yn cyfnodol sylweddol 3. Pynciau hynod o ddifyr sy'n ffocysu ar ein ardal lleol, Cymru a'r byd. Byddwch yn magu sgiliau pwysig iawn fydd yn eich paratoi i wynebu heriau y dyfodol ac i fod yn ddinasyddion cyfrifol ac aeddfed. Byddwch yn dysgu am bobl a'u credoau a pham ei bod yn bwysig, ystyried fod bywyd fel taith a chyfle i bwyso mesur pwysigrwydd bod â ffydd grefyddol. Yn daearyddiaeth, byddwch yn dysgu am effaith pobl ar yr economi a'r amgylchedd, a materion cyfoes megis newid hinsawdd, perygla naturiol a'i heffaith ar y ddaear. Byddwch yn dysgu am hanes pobl yn y gorffennol, eu ffordd o fyw, eu heffaith ar ein byd heddiw a'r gwersi ydym wedi ei dysgu ganddynt. Rydym yn edrych ymlaen yn fawr i'ch croesawu i'r gyfadran Dynieithau yma yn Ysgol y Creuddyn a cofiwch ein dilyn ni ar Trydar.